Сылам аламай күн бар дьоммор эфиргэ таҕыстым уонна бу итэҕэл тула төрдүс чааһын таһаарыам этэ, ону болҕойон көрүн. Уонна бу аҕыйах хонуктааҕыта түмсүү буола сылдьыбыта, онно кинигэ презентацията буолбута уонна алгыс буолбута. Онно кинигэтин бу этэр буоллаха маннык «Сердце Евразии и руническая письменность диэн. Онуттан бу кинигэни бэм ылан ааҕа иликпин, онуттан сотору хаҥалыам эт. Онон бар дьоммут эмиэ маннык кинигэни эмиэ бэҕэтигэр бар оҥороҥҥутуттан элбэх туһалааҕы булун ылыаххыт диэммин 100% эрэнэрэбин. Онуттан бу мин каналбар хаһан даҕаны подпискаламматах дьон буоллаххытына подпискаланын, тоҕо диэтэр аныгыскы видеоттан Бу алгыс ийин туһунан буолуо, элбэх киһини соһутар алгыс буолуо, тоҕо диэтэргин отто бу алгыспыт былыргы төрүт былыргылыы төрүт итэҕэл уруна уругунан барбыт алгыс буолар. Бу алгыспыт биһиэхэ быһа айыыларга тахсар алгыс буолар. Онон дьэ көрүн, болҕойун, онуттан мин каналбар подпискаланын, Саха Хотойу диэҥҥэ уонна Чуораанчыгы баттаан кэбиһин. Очоҕуна аныгыскы видеоны көтүтүөххүт суоҕа. Дьэ курдук, бары бииргэ болҕойон көрдүбүт. Оттон билигин депутаттарбытын өйдөөн көрүҥ, төһөлөөх төһө киһи ааҕан диэбиттэр. Ол аата буолла биһиэхэ билигин хаамай боростуой быраабыла киһибит бу депутат бу турбут киһи хааханы диэбэттээх уохту диэн. Хааханы диэбэттээх киһи халайар кыаҕа суох Халайар кыаҕа уоҕа диэн биир полушарие үлэлиир. Ууну өйө эрэ үлэлиир. Ол били ким үөһэлэри кытта сыстыһар полушариета үлэлээбэт. Ол үлэлээбэт буолан бу киһим уорар, тоҕо диэтэххэ бу уорбутун иһин или бээҕин, или оҕолоргун, сиэннэргин эппиэттэтэллэр диэн ол өйө уох. Холобур эттэххэ, оҕолору өйдөөх куҥкурбаппалар. Онтон була холобура дьон бүгүн уордахпына туппатахтарына мин харсын үчүгэйдик олоруом диэбиттэр да ити үөһэ былааска таххан бараннарыттан дьарыктара диэн киһиэхэ кэлиэхтээх харчыны уоран ыыта олороллор. Оттон дьону конкретно уот туһунан эттэххэ, сахалар уһун оһоругу үөһэ айыылары кытта эрэ алтыһарга тутталлар. Онтон баҕалаан олорор омуктарын холобура эттэххэ, кинилэр атын куругунан кинилэри кытта кэпсэтэллэр. Холобура бу дьоннор бу бороху төрүттэр диэн дьоннор бу уһуруйбут дьоннор. Баларын була юругуругу тутталлар эбит. Кытайы кытта туохтуур. Онтон буоллаҕына ити узбектарга бара сылдьааран көрбүтүм бу туох манньат таһаараллар эбит, аны биир өттө уруна уһуктаах, иккис өттүгэр сагдийскай алфавитын уһуктаах. Ол аата буолла били биһи дьоммут все-таки били тойон буолан олоророннор бээлэрин уһуруктарын сиэргэ-туомҥа туттарга хааллараллар эбит. Тугунан дьэ били атын омуктары кытта атын алфавитын уһурсаллар эбит. Ол курдук Уйгур алфавита эмиэ биһиэнэ биһи туруора урукку сылдьар. Олору ол бүөтэн кинигэтэ бу Пушкинкаҕа баар ээ. Ону куурдаҕына тыл үөрэхтээх киһи көрбөт эбит. Ол закрыта фонда буолар. Оҕо мин киирэ көрдөөх, онно көрөн бараммын соһуйан үлэһит. Холобур, тыһыынча биэм биир сыллаахха биһиги тылбытын барытын Уйгур алфавитын суруйар. Ол аата буолла бу Уйгур алфавита эмиэ биһиэнэ буолла ини. Онон то ким Уйгур алфавитынан Чыҥыс хаан туттарыта диэн дьону суруйаллар. Тоҕо диэтэххэ кинилэр били дьону кытта суруйсаллара уйгурдар алфавиттарын тутталлар. Ол гынан баран бу айыыларын кытта алтыһалларыгар бу алфавит бу маны тутталлар эбит. Кинигэлэрин буолла ол кытайдар хоруйан уларыппыттар. Манна уларыйыы баар аны. Өйдөөн көрдөххүтүнэ манна баар ону барытын көннөрөн хайаан төттөрү тиһэн биһэн олордубут. Баайын киһи барыта үлэлээбитэ, тоҕо диэтэххэ манна кыайан ааҕыллыбакка Киргизияҕа барар конференция буоларыгар кинигэбит успейдаамаары гынаммыт киһини барытын кыттыһыннаран бу маны бу тугу аахпыппыт. Тоҕоруга ааҕыллыбат манна гынан суох илин өттө баар. Билигин буола барытын аахтыбыт уонна барытын өйдөөтүбүт кырдьык оонньууту суох. Киһи хайдах хайдыахтааҕый уонна ханнык таһымҥа тиийбит киһи баһылык буолуохтааҕый диэн чуолкай суруйбут. Алтыс таһымҥа сити холобур эттэххэ идэлээх ханныктан баһылыктар кэлэллэр, ол таһымыгар таххар киһи баһылык буолуон сөп. Аны буолла ол отутугар киһи курдук туохха тиийбэт. Түөрдүн биэһин кэнниттэн тиийэр. Онон биһиэхэ ити ол эдэрдэри таһаарыахха диирбит эмиэ хомуйа оҕус. Просто киһи өйө-санаата алтуонугар, сэттуонугар ситэр диэн былыргылар этэллэр эбит. Холобура эттэххэ, үксүгэр былыргы далааннаах хаҥгы ол дьонноруттан үгэтэ эрэ буолаллар. Кимнээх халайаан этэллэр олорон. Уонна Чыҥыс Хаан сокуона бу тоҕо толорулларый диэн дьэ барылары кырган тоҕотторор диэн этэллэрэ сыыһа ымыйа быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ бу бары дьон итэҕэли ылыннахтарына итэҕэли утары барбыт киһи тыл аҥаара буолар. Кэнниргэ этээн көрүбүтэ улаханнык дьэ бу итэҕэли утары айдаарбыт дьон хахаларга тыл аҥаара курдук. Тыл аҥаарынан үксүгэр панкреатиттан иҥин бараллар. Ол эмиэ ноор өлүүтэ буолар. Ноор өлүүтэ буоллаҕына ити ноору орто дойду эппиэттиир. Ол иһин ол ноорунан киирэн тута иһиллэр эбит. Сыыһа уоҕун оҥостор. Ону хомуйуох иһин билигин бу биһиги аймахпыт тойон буоларыттан уордаҕына даҕаны үөрэбит. Хаталлаах, саһыл саҕалаах өссө философиялыыр. Ону ону буоллаҕа буолуохтаабыт. Холобур эттэххэ били туох буоллаҕа Зубовой өтөрүн вор должен сидеть в тюрьме был. Яныш. Эти эмиэ кырдьык кыпсыах буоламмын бара турдум. Онтон бу бэйэни өйдөөн көрдөххүнэ бу уруна уруккутугар уруна уругу барытын оһуорга туттубаттар. Ити биирдэ эмит үрүҥ көмүс чорооҥҥо үрүҥ көмүс курга мин ордук буолаллар уруна оргуна. Оттон ити көннөрү уорга буоллаҕына кинилэр үксэ баа уонна сү диэн тутталлар. Сүбэ. Ол холобура орто дойдуга туохтуур. Это орто дойдуну халайар туохтар, уруналар, эриллэҕэстэр. Ити курдук бу итэҕэл тула диэн төрдүс чааһын манан түмүктүүбүн. Оннуттан аныгыскы биэриибэр ити эппитим курдук алгыс кинигэ презентацията уонна саха итэҕэлин туһунан то кылгас сюжеттары таһартыаҕым. Онон дьэ алгыһыйын сэҥээрбит дьоннор бар буолуон, оннуттан мин каналбар хаһан даҕаны подпискаламматах дьон буоллаххытына киирэҥҥит бу төкүнүккэ баттааҥҥыт подпискаланын, чуораанчыгы баттаан уонна бу видео маҥнайгы чааһын киирэҥҥит манна көрүн, иккиһин манна көрүн, үсүһүн манна көрүн. Ити курдук киһи буолан килбэйин, саха буолан сандааран.